Earth Game a drop dat song deh again. It a do things, it turn up, loud. Hey! Any voice yuh know seh, a rotten dude. Worst Game, worst nightmare. Yo, yo, yo. What is up, guys? Jamaica's Gamer here with another reaction. Move! Today, guys, today we here with something special, someone special. Yeah. We here with Kim, formerly known as Gaza Kim. Is she still running with the name Gaza Kim? I don't know, but I'm gonna say Gaza Kim 'cause that's what everybody know her as. Gaza Kim with Amen. Yes, Gaza Kim with Amen. This one is one of the classic dem. Any juggling, any juggling, this haffi inna di juggling dem fi di gyal dem. Di one deh pon di England Town riddim. England Town riddim, all a di big song dem deh pon it, like Merciless and dem man deh pon it same way. Amen. Kim with Amen. Mek we juggle back down memory lane. Also, big up Sky God, big up Cargo. We see Cargo a shub out Gaza Kim right now. Put her back to the forefront where she need fi be. Yes, we don't mind that. We don't mind that. Memba what we do over here, yuh know. We shub out artists, yuh know. Memba seh we shub out artists. Unu see what we do with there, right? All right, mek we jump inna one and see wah gwaan. Let's go. Let's get it. Classic. Mi haffi call pon God fi get rid a him. Crosses. Crosses. Thank you, Jesus. Mi get rid a da bwoy deh. Get rid a da bwoy deh. Show him the door, show him the door, point to the door. And tell him seh, Amen. Go on. Get di bwoy out a mi life. Bumboclaat! 2025, yuh nah stick to no bullshit. Yuh nah stick to no controlling nigga. Yuh nah stick to no bwoy weh nah play him part. Yuh nah stick to no bwoy weh waan siddung a table and nuh waan even provide di tablecloth. Yuh nah stick to no bumboclaat lazy bwoy weh nuh waan get up and go work. Yuh nuh waan stick to no bwoy weh a go spend all a di days and nights wid him friend dem like him love man. Yuh, alright, unu get di picture. Ready, ready again. Aye. Call pon God fi get rid a him. Crosses. What more can I do? Thank you, Jesus. Mi get rid a da bwoy deh. What more can I do? Get rid a da bwoy deh. Him a crosses inna mi life. Go down by mi, clap yuh hands. Amen. What man? Get di bwoy out a mi life. Amen. Brand new man inna mi bed tonight. Fuck what mi a get, mi G. Amen. Mi get di bwoy out a mi life. Amen. Brand new man inna mi bed. What man do? This bwoy waan follow mi go everywhere. Rude. Angle mi like mi a baby, yeah. Controlling. Beat mi fi nothing when mi don't seh fi. Disrespectful. Beat a man fi run weh. God send a new man now. Call pon God fi get rid a him. Crosses. Bang, bang. Worst Gamer. I just bang. Ready? Thank you, Jesus. Mi get rid a da bwoy deh. Get rid a da bwoy deh. Him a crosses inna mi life. What one? Amen. Get di bwoy out a mi life. Amen. Brand new man inna mi bed tonight. Amen. Mi get di bwoy out a mi life. Amen. Brand new man. What one do? This bwoy waan follow mi go everywhere. Angle mi like mi a baby, yeah. Beat mi fi nothing when mi don't seh fi. Beat a man fi run weh. God send a new man now when yuh want mi seh. Pack up yuh things and gwaan, mi seh. Mind yuh buck up inna mi fiancé. Ladies, a 2025, yuh independent, yuh nah stick to no bwoy. Mi never hear so mi feel. Yuh nah stick to no bwoy weh a bring yuh down. Him nah bring nothing to yuh table, but every day him waan abuse yuh. Suck him mother, I tell him this again. Mi did love yuh fi real. Mi did love yuh fi real. But yuh lose di appeal. Mi done wid yuh forever and ever and ever. Amen. Bumboclaat. One Kim. Gaza Kim. Amen. Call pon God, mama. Down pon yuh knees. Yeah. Thank you, Jesus. Mi get rid a da bwoy deh. How she do? Get rid a da bwoy deh. Because why? Him a crosses inna mi life. Bumboclaat now. Huh. Amen. Get di bwoy out a mi life. Amen. Brand new man inna mi bed tonight. Amen. Mi get di bwoy out a mi life. All a people weh know seh Gaza Kim a bad bumboclaat artist, drop a like on this video. This bwoy waan follow mi go everywhere. Yeah. Angle mi like mi a baby, yeah. Yeah. Beat mi fi nothing when mi don't seh fi. Beat a man fi run weh. God send a new man now when yuh want mi seh. Weh yuh seh? Pack up yuh things and gwaan, mi seh. Mind him buck up inna mi fiancé, 'cause mi cut him a key fi di house. Imagine, yuh deh a treat di gyal like a shit, like a dirt, like a crap. Eh? And all of a sudden, a key fi house cut. A key fi house cut. Mind yuh buck up inna fiancé. How yuh da feel? Hurt or hurted? Eh? Yuh fi get hurted. Yuh know why? 'Cause yuh a treat di gyal bad. Move yuh pussyclaat. Yuh cyaan treat good woman bad and expect seh dem a go stick around. Suck yuh mother. Let's go. Mind him buck up inna mi fiancé, 'cause mi cut him a key fi di house. Wah gwaan? Mi never hear so mi feel. Mi never hear so mi feel. But mi know God real. Mi nuh see no problem prayer cyaan heal. Mi did love yuh fi real. Why? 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 Mi did love yuh fi real. But yuh lose di appeal. Mi done wid yuh forever and ever and ever. Amen. Get di bwoy out a mi life. Level. Amen. When dem song ya play a dance, gyal a sing out. Amen. 'Cause everybody have one toxic ex weh dem get out a dem life. Ladies, if yuh nuh have a toxic man inna yuh life, represent. Every man when mi talk to yuh, draw yuh cat. Wait. Diss mi inna crowd like I'm a dog. That's why mi cyaan stop praise di Lord. 'Cause right now yuh cyaan do mi nothing. When yuh hear seh mi gone inna Rhino yard, mi must get a visa fi fly go abroad. Di Lord himself know seh time so hard, so him send a new man inna mi life. Mi never hear so mi feel. Mi never hear so mi feel. But mi know God real. Mi nuh see no problem prayer cyaan heal. She did love yuh fi real. She did love yuh fi real. But yuh lose di appeal. Mi done wid yuh forever and ever and ever. Amen. Get di bwoy out a mi life. Amen. Brand new man inna mi bed tonight. Where were you when that song ya just released? Mi get di Weh yuh did a do? Weh yuh weh deh? What stage inna yuh life yuh was? Keep talk again. What I said? Gyal, weh mi do yuh mek yuh do mi dat? Aye. Howdy, dear mama, a di last bwoy, Leonard. Yuh remember dat song deh? Get rid a da bwoy deh. Get rid a da bwoy deh. Him a crosses inna mi life. Amen. Get di bwoy out a mi life. Amen. Brand new man inna mi bed tonight. Yo, big up all di gyal dem weh nah settle fi no, weh know dem worth. Big up all di gyal dem weh nah settle fi less. Big up all a di gyal dem weh know seh, yo, dem independent, no bwoy cyaan tek no step a dem. Big up all a di gyal dem weh know seh, yo, if dem go out, dem have dem vexation money, 'cause no bwoy cyaan style yuh inna public and disrespect yuh. And even style yuh inna private like dat and disrespect yuh and expect seh yuh a go stick around. No pussy, mi a cut. She a cut. Big up all a di girls dem weh know seh, weh know dem worth. Di independent one dem too. Ladies, amen. Get di junkie out a yuh life. Amen. If unu wid mi, ladies, drop a like pon di bloodclaat video. If unu waan see Gaza Kim back inna di forefront a dancehall, drop a like pon di video. Kim, big up yuh fucking self, mama. Your time again. Cargo, you're doing a splendid job, my friend. Sugar out there again. Yuh see mi? Yeah, that's right there. Yo! I'll catch you guys in the next one. Peace. You know this is Zony, the one and only, and watch ya now, now. Mi represent fi who? It doesn't make a react. Jamaica's worst gamer. Yo! Yuh ting louder than promotion. What more can I do? Yeah, yeah, mi come drop some more binds pon dem and do a deaf dem.